مسا الخير عليكم, j'espère que vous allez tous bien. اليوم وليت لكم ب une autre routine. C'est un plat que j'ai l'habitude de faire. البنات يحبوه بزاف, donc حندير les fajitas. Donc fajitas, je m'explique. Alors هاو le pain fajitas, donc c'est ça. واش لازم له هاد ال pain fajitas؟ لازم له ال poulet coupé en dés, لازم البصل, لازم فلفل حلو حمر, la salade وال fromage râpé, ولازم له هاد ال guacamole. Je m'explique, enfin, c'est des avocats, donc c'est une purée d'avocat. ولازم la crème fraîche, وهدايا c'est des épices. هنايا هاد les épices vraiment حاره, يجي bien relevé parce que حنا نحبوه bien relevé. واش لازم ندير؟ Alors la première des choses, نطيب البصل نقليه, c'est-à-dire un peu de matière grasse حتى كيدبل. Il faut faire suer l'oignon. ومن بعد طيبي les dés تاع ال poulet bien, وتخلطي من بعد le poulet مع البصل, ال poulet مع البصل كما راكم تشوفوا, وندير لهم هاد les épices. Les épices اختياري, هنايا فيه الكوري, فيه الكركوما, فيه البابريكا, فيه ال piment fort, piment doux. انت تقدري, pas besoin d'acheter ça parce que هذا يجي في c'est un kit, يجي مع الخبز. الخبز تقدري تخدميه في الدار. انا je l'ai pas fait في الدار faute de temps, donc ما درتش في الدار, mais نقدر نوريكم la boîte. يعني هام ليك la boîte, c'est la boîte, elle est là. Donc c'est des نحطها لكم باش تشوفوها bien. Voilà, هاي la boîte, c'est des fajitas, خبز ساهل ماهل, même la préparation تاعو très facile. انا je l'ai acheté, ما نكذبش, باين d'ailleurs. La salade, donc كي طيب البصل كما راكم تشوفوا ونطيب الدجاج, نقليهم في الزيت في المقله, طيبيهم حتى يحمروا bien. ديري les épices كيما قلت لكم. Les épices تقدروا même تقدري في الدار, كركوما, البابريكا, ال piment fort ولا ال piment doux, الكوما, le sel, le poivre, etc. Donc vraiment, c'est vraiment basique. C'est des épices, c'est-à-dire اختياري, curcuma, le cumin, le paprika, piment doux, piment fort, الملح, الفلفل الكحل, هذوما c'est-à-dire يولي اختياري, واش تحبي ديري في les épices ديريهم. Après كي façon كي نطيب نوري لكم كلش. هذه بنتي اللي حديرها اليوم. Donc نقلي البصل, نطيب ال poulet, نخلطهم, ومن بعد كي يطيبوا نخلط les épices. Qu'est-ce qu'il faut faire؟ كاين l'assemblage. نجيب خبزه من هادي, je mets فيها, نحط فيها guacamole, la crème fraîche, نحط فيها le mélange تاع البصل وال poulet, bien sûr c'est les escalopes de poulet, وتحطي الفلفل خضر, ما طيبيش الفلفل حلو, ما يطيبش الفلفل حلو, وتزيدي له la salade وال fromage râpé من الفوق. Comme c'est chaud, donc tout ça, normalement ال fromage يذوب شويه. Voilà, هذا يقعد خضر ما يطيبش, و la salade bien sûr وال fromage, l'assemblage, وتغلقي le pain. De toute façon après كي ندير l'assemblage راني نوريكم. C'est un truc facile à faire, يحبوه les enfants. كي تحيري كاع le pain, il est facile. في انترنت n'importe qui ديري غير pain fajitas يخرج لك, c'est بالفارينه, ما في حتى تعب. وهدايا malheureusement على بالي عندكم في الجزائر شويه غالي l'avocat, حنا والله ما غالي, c'est pour ça on peut se permettre. Voilà, mais c'est une purée d'avocat. ديري l'avocat, ديري شويه قارص, que l'avocat كي t'oxyde مع الوا il devient noir. Donc ديري le citron, l'avocat, ترحي و les épices. كاين اللي يزيدوا له طوماطيش, كل واحد كيفاش يحب, guacamole. Donc voilà, كي نكمل l'assemblage, كي نكمل نطيب كلش وندير l'assemblage نوري لكم. J'espère que vous avez vous m'avez comme هذا يطيب البصل, ال poulet bien sûr, هذا الفلفل الحلو ما يطيبش, يتحط هكذاك فريشكا هو والشلاضه, ومن الفوق اسمو ال fromage. Je نعاود, je re donc le pain, نحط ال guacamole, نحط. فيه j'étale شغل كي الزبده، ومن بعد نزيد la crème fraîche، ومن بعد نحط ال mélange اللي كنت طيبته، البصل ولا les escalopes de poulet يكونوا déjà مخلطين ب les épices pour donner enfin un peu de goût، ماشي un peu، beaucoup de goût. Donc هذه تولي اختياري لك، كاين الناس يحبوه حار، كاين الناس يحبوه ماشي. انا هذا اليوم درتو شوية حار، جبتو شوية حار. وهذا يقعد ماشي طايب، تحطيه من الفوق هو و la salade، ال fromage، وتغلقي le pain. Après نعاود نولي لكم، دوك نوري لكم من بعيد comment c'est. هام لك les ingrédients، هام les ingrédients، ونعاود نولي لكم كي تشوفوا في طبق التحضير. Allez، je vous dis à plus. البنات، بعد ما طاب هاوليك كي راكم تشوفوا هنايا، ها حمر parce qu'il y a le piment doux و piment fort. Donc تشوفوا البصل يبان كي تشكتشوكه هكذا في الدجاج والبصل و les épices. Donc واش لازم ندير؟ Ce que je dois faire، je dois prendre guacamole كيما قلت لكم، l'avocat نديرو هنا، j'étale كيما راكم تشوفوا هكذا، voilà، bien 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 étalé. Je راك تشوفوا فيا bien. Ensuite نجيب un tout petit peu de crème fraîche، je mets la crème fraîche ونزيد j'étale. Bon، تولي كل واحد le goût تاعو، انايا يحبوها هكا في الدار. Puis c'est un plat خفيف، prend pas beaucoup de temps. Comme en ce moment حنايا il fait très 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 chaud، donc les sauces et tout، ça va être un peu compliqué. Je mets ma farce. Allez، je l'étale. Pardon، سمحوا لي دقيقة. هاي لك la farce. La farce كيما قلت لكم. شوف، نزيد un tout petit peu، voilà. ندير الفلفل حلو كما راكم تشوفوا، خضرة، الفلفل حلو حمر cru. نزيد la salade، les feuilles de salade، ونزيد le fromage râpé، voilà، fromage râpé، pardon، fromage râpé، et je ferme mes fajitas، je les ferme، hein. Voilà، et je les ferme، voilà. وشهية طيبة. C'est très bon، c'est simple et efficace. هاي تحلت، نعاود نغلقها باش تشوفوها bien bien مغلوقة. Voilà، j'espère le plat عجبكم. Enfin، c'est une préparation rapide et efficace. ان شاء الله تجربوها وردوا لي بالخبر. Je vous dis bon appétit et à très bientôt. بقاو على خير.